Abaremi b'ekemeri gi'echae korwa ase chitundubari ao ao ane rituko ria rero nigo baumerana ase etundubari ya Kiamarita eyio ere ase efactory ya Tombe ase ekaunti ya Nyamira Kitutu Masaba nigo besokirie na koorokia obororo bwabo imega yabo koreng'anigwa gose korarerigwa buna nigo barachie goakanwa chishiringi ikomi na isato kera ekiro ase ebonus y'omwaka oyo iga. Koreng'ana nabaremi aba iga nigo batebire onye oboteneneri bw'efactory eye iga teri gochia kobairaneria amaborio abo nigo barachie koimokia egetambokero gi'ogotaonia echae yabo ase ecompany ya KTDA gose ase efactory ya Tombe. Fadgard Gesemba nigo agotomanyia. Amatuko amake magega y'abaremi b'ekemeri gi'echae korarerigwa amagori bagochia koriera ase kera ekiro, abwo ase efactory ya Tombe barachie koriera chishiringi ikomi na isato ase kera ekiro. Nigo chibesa echi iga chiarorekanire koimokia amaberera amanene anene ase abaremi b'ekemeri eke iga korwa ase efactory eyio ya Tombe. Twabeire togosumboka sana, otwatebetigwe ng'a egioto gegocharoka gochia bosio ngegocharoka gochia magega. Bono chibesa echi nechinke mono chiasogete, intwe ntobwati segi nonde. Ogosaba kwane nokoiga, omoremi iga ategemeete chibesa echi abaremi abasabete chironi, bagategemea bakomanya chibesa chigocha gosoka omweri bwa omwaka nchiche chikonye ekere bakonyire na abana ba bagende esukuru. Bono chibesa echi chiasogete chinke mono. Inche nare gosaba abadirector baito iga, intwe tokoborigwa ororo iga, motoerese ng'aki chibesa echi mwagete Mpaka mwacha goikera chigasoka chirugi chikorokwa 13, ekero omoremi amanye korwa ore akore ki? Aisaneke. Inche buna omoremi one naiche iga iga rero, koraramika buna omoremi, ebesa twaeirwe y'echae siringi kumi na tatu. Ruto Ruto bweka natebete ng'a chibesa nchire chiakwamete ase ase y'oboremi chiare agocha gotomenta ase ebank. Agatochitoa, naende kindiki moiso onde, wiki ibere nchiraira korwa bono, moiso onde kindiki akama gototangasera ng'a ebonus ya bono nere ere engiya mono goetania ebonus y'emiaka ende yonsi. Agatotebia siringi sitini, onye chire sitini, ng'ai chiachiete chigocha gocha siringi ikomi na tatu. Gokwana kobare nobororo obonene, nigo abaremi abwo korwa ase etundubari ya Kiamarita eyio egotoka inse y'ezoni ya Miriri, nigo abaremi aba iga baichaneire enchera orogongo rwa Gusii, babeire bagoakanwa chibesa chinke ekero bakoreng'ania norogongo roria rwa Mount Kenya, eki batebire nigo echiiro ere eyemo. Kenya eye yaito twasinyirwe ase tokogenda ase tokoira abana. Abang'ina bonsi bare iga iga, echae yaitire abanto amagoro. Ekero abanto yaitire abanto amagoro, ase okoimoka mambia saa kumi na mbili na gotora echae, na koreta etundubari ime. Aya amataya togotora namata abere nenkoro, buna boikoyo bagotora amata abere nenkoro. Aya tari atato nenkoro, iga arabere nenkoro. Gaki amaene, chibesa etwarusetie ase ebiombe, Trust ngotoitere, nao twaruse togasomeria abana. Bono chibesa chiaborire. Ruto bieka otebire ng'a abana torusie chibesa omoguko tosomerie abana. Nkai tokorusire nonye echae yaito yasirire. Gaki abang'ina, ng'aki bono togokora? Chianga chioka tobwati tokobeka tokobeka amachanchabe. Bono yanyarekanire egioto giatumire magega, etwaetwe siringi ikomi na tatu, na echae yaito batotebetie ase emetienyi ebere yatigarete batotebia ng'a echae yare koonigwa buya, chibesa yare koonigwa chibesa chinyinge. Naende batoonchokeire ng'a Southern Sudan ng'a teri koira echae. Bono intwe tware koboria iga, Southern Sudan, Abaikoyo barabwo ng'ai bare kooni gochia? Gete echae ya Kenya yare kooni gochia ase aamo, Kenya yonsi yare koonigwa. Chibesa chiaito nchiarenge oo twabwate shares chie efactory, twakabeire togoakanwa kera omotie kera kera omwaka, besa echi ntwana gochirora. Bono nigo abaremi aba iga barure egekuro egetindi, ng'a onye oboteneneri bw'efactori eye iga teri gochia kobairaneria amaborio abo, nigo barache koimokia egetambokero egetindi gi'ogotatora echae yabo koyeira ase efactori eyio. Amatuko aya twarure ane gakoera, nkorikera tore omomaneja omonene bw'efactori teyatombe, tokomotebia iga, atoiranerie biria tokomoboria buna totagete atoiranerie. Onye tagotoiraneria after four days, chiaye teiyo tokobaa naintwe togosaba chigari chiaito chie factory chikore ki? Nchisoka, chibere ime mpaka tonyore amachibu. Iga korwa ase ngotora chichaye echi iga, nonye nsemereti korwa, nagenda nachia gosomeria abana bane. Naende nonye enyomba enchara yoka eichire. Bono ng'ai ki togokora? Tosomie abana, naende tomanye konyora obobesa obosinini, tatini. Kai tokoira. Ginkoripotera Getembe korwa ase etundubari eye iga ya Kiamarita, eye egotoka ezoni ya Meriri, ebunge ya Kitutu Masaba, ekaunti ya Nyamira. Inche Fatgad Gesemba.